Awˬ nyi awˬ suhˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, chi a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ peu taˍ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve Liꞈ hpu taw hk'e leh, Dawˇ haˍ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ 3 maˬ kaˉ naˉ ehˉ 22 te 23 hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ, hehˆ paˍ ve liꞈ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi le. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo a mehˉ hiˍ kuiˬ k'o mehˉ a ve htaꞈ pa taw le tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ 我们不致消灭，是出于耶和华诸般的慈爱，是因他的怜悯不致断绝。每早晨这都是新的，你的诚实极其广大。 Hk'e k'o, cawˬ kaꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ hk'e leh, ngaˬ hui luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ ve cawˬ hk'e leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ taˍ ve le. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ haˉ ma naˆ uiˍ kuiˬ hk'oˆ lo haꞈ shaˉ g'awˬ sheˍ laˇ taˉ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ, na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te laˇ sheˍ, hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kehˉ leh na heuˆ na g'a leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ caˉ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ te chehˇ ve yaˇ paˍ ve mawꞈ k'aw ha tehˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve tawˇ hkawˇ leh awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve cawˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ shiˍ htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve le. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve uˉ peunˍ tuˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo kaꞈ uˉ peunˍ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ uˉ peunˍ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ g'a ve awˬ ti teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ chehˇ g'a ve awˬ ti teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ vawˆ tiˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e taw taw ve uiˍ ve kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve nyi ma, haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chi hk'e taw taw kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ k'o htawˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ teˇ peˆ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a kawˆ jehˇ jaˇ ve le. Leuˉ leh k'o, yaꞈ nyi မြောက်ကိုရီးယား le, 朝鲜 k'oˆ ve မြောက်ကိုရီးယား mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, yawˇ hui te gaˇ hk'e maˇ g'a te, yawˇ hui chehˇ gaˇ hk'e maˇ g'a chehˇ, yawˇ hui dawˇ a ve hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ piˇ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ lonˉ dawˇ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ g'a te ve teˇ ceuˬ le kaꞈ, hk'e k'o leuˆ leuˆ laˇ laˇ te leh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Aˬ ma pa taw le, yawˇ hui ve jawˇmawˇ lonˉ cawˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Te maˇ te cawˇ law k'o kaꞈ le, laꞈ haˉ tiˇ pehˍ ve dawˆ pehˍ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ te ve. Chi htaꞈ pa taw leh မြောက်ကိုရီးယား mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, lo lo la la a shaꞈ maˇ g'a te, teˇ gaˇ hk'e maˇ g'a te, hk'aˬ htaˇ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ ve, jawˇmawˇ lonˉ ve tawˇ hkawˇ leh jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ kawˆ jehˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ g'a te ve. Te maˇ te cawˇ law k'o kaꞈ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ ve le. Teˇ g'aˇ te hpiˆ law k'o kaꞈ, laiˉ caˇ laiˉ caˇ hk'a gaˬ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, htawnˍ hk'aw kawˆ keu piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi le, teˇ g'aˇ te hpiˆ law k'o, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ laiˉ caˇ laiˉ caˇ hk'a gaˬ kaꞈ htawnˍ hk'aw kawˆ keu piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'o, haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve nyi ma maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ ve k'oˆ ve chaw hk'e leh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ, moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha chaw hk'e leh, haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ teˇ ha pa teˇ ha pa awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ a nyi. Teˇ shiˉ kaꞈ teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ a nyi. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ a nyi. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'awꞈ nyiˇ ceuˬ te g'a le. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'awꞈ nyiˇ ceuˬ te g'a, te heuˆ yaˇ le. Le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ yawˇ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te heuˆ yaˇ k'o htawˇ kaꞈ, a ma te k'o naˉ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 3 maˬ 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, 神爱世人，甚至将他的独生子赐给他们，叫一切信他的不至灭亡，反得永生。 K'oˆ ve le, cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'oˆ taˍ ve kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ taw. Chi htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ teˇ taw k'awꞈ k'oˆ ve kaꞈ le, 不至灭亡 ce, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ awˬ hk'oˆ kaꞈ, a ma k'awꞈ te le tehꞈ k'o, 反得永生, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ k'awꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ leh ngaˬ maˇ hawˍ ma G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e ma ma haꞈ ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ na g'a ve teˇ yanˇ, leuˉ leh nawˬ cawˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha leh neˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ma ma haꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh le, nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'oˆ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ca te heuˆ e puiˉ ve laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ awˬ kanˉ htaꞈ ca te heuˆ e puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ puiˉ ve, nyi ma luˬ ve htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ htawehˉ k'oꞈ e puiˉ ve, nyi ma luˬ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ k'awꞈ vuiˇ daꞈ e puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ taˇ leuˇ sheˍ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ sheˍ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha haꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ haꞈ ve chi awˬ hk'e leh leuˉ leh uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le, yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ leh shehˆ ceuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve leh dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve leh zuhˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, naˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve oˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, a shu ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'o, chaw yaˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chaw yaˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ, teˇ hkui k'o teˇ yaꞈ hpfuhˆ puiˉ ve le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yehˬ k'a maˇ taˍ sheˍ htaˇ k'o, nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'o, suh kaꞈ mehˆ maˇ cuˉ heˉ ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'a leh, yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a maˇ k'awꞈ hpehꞈ la le. Mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ-o ve ceˇ, mehˆ shiˍ ceˇ kaꞈ maˇ nyi gaˇ-o ve ceˇ, hpuiˇ paˍ vaꞈ paˍ naˆ k'oˆ leh le, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ a kaꞈ chi hk'e caw caw k'awꞈ hpehꞈ la ve. Hk'e k'o, awˉ lawˉ peuˇ ve haꞈ pehnˇ ve hk'awꞈ k'ai-oˬ le. Le, hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'e leh co co maˇ yeˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ daꞈ ve kanˉ te g'a htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ daꞈ ve kanˉ maˇ te g'a-o ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ-o heˉ tehꞈ nawˬ dawˇ puiˉ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ daꞈ ve kanˉ te g'a leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ daꞈ ve kanˉ k'awꞈ te leh, oˇ ve awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 1:4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, miˬguiˬ kaꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve co ha cawˬ hk'e leh G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ geh laˬ taˍ ve chaw yaˇ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve te g'a ve leh maˇ daꞈ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo nyi leh G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve cawˬ hk'e leh, yawˇ geh lo laˬ taˍ ve co ha nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo keu laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ geh lo laˬ taˍ ve co ha htaꞈ yawˇ sheˉ lai leh haꞈ k'aˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te puiˉ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve le. Hk'e k'oˆ leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ cawˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ngeuˉ ngeuˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca te heuˆ e puiˉ ve. Oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a-oˬ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ maˇ haꞈ-oˬ laˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ, chaw yaˇ cawˬ hk'e leh le, meh gawˇ htoꞈ puiˉ ve, na nyi hkawˇ tawˆ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ chehˇ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ caˉ leh kaꞈ k'awꞈ haꞈ k'ai tuˬ sheˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ na g'a laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh nawˬ cawˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo le, caˉ leh yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha cawˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ te yaꞈ e ve teˇ pawˆ le le, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw gaˬ e ve teˇ pawˆ le, G'uiˬsha cawˬ hk'e leh yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon le, yawˇ geh k'awꞈ la chehˇ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a duˬ taˍ lonˉ g'awˆ kaꞈ leh law haꞈ yuˬ a ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ htaꞈ maˇ shuˍ. Chaw yaˇ cawˬ hk'e leh daꞈ ve teˇ chi ceuˬ te g'a leh, maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ te heuˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, a duˬ taˍ lonˉ kaꞈ ve dawˆ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha cawˬ chi hk'e maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la chehˇ ve, k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ shiˍ ka taˍ leh law haꞈ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'oˆ lo haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ hk'e leh, maˇ peuˬ maˇ leh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ peuˬ k'ai leh k'ai k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'oˆ lo haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ hk'e leh, maˇ peuˬ maˇ leh k'ai tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ hk'e leh le, g'a eˍ g'a nuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ maˇ haꞈ-oˬ ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ geh maˇ chehˇ-oˬ ve laˇ. G'uiˬsha meh ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ laˇ-oˬ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ le, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ loꞈ la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ hk'e leh maˇ peuˬ maˇ leh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha hk'awꞈ ma haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a leh, leuˉ leh yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ ve cawˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ cheuˬ leh puiˉ leh maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ lehˬ hpaw puiˉ leh maˇ heˆ, faˍ puiˉ leh kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma shiˍ teˇ shiˍ te leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le.